posebno sjajna pesma. Htjeli ste od prvog trena najboljeg moka i čestite kuće. Niste joj dali da postane žena. Niste joj dali nije srce vuče. Htjeli ste drugog i to ste joj rekli. I to da šovi ne rastu na grani, nego nek čuva sve časte stekli i časni za nju čuva na strani. Ljubi sam ljubi vašu kćer, a niste htjeli marinera. Htjeli ste momka na svom listu, htjeli ste zeca inženjera.